Persatuan Brawijaya, anèko Brawijaya. Terana Pottor Poli, Dâlem Korong Enomana, Enomana. Kaji Misli, Ayana Rosida, Ernawati Ma' Rosida. Ana' kaulâ Rosida Ratin. Saè jhughân ana' Fawaid. Ma' niat dhâri kok merkosa. Mangkantani bâdâna dhikana, bâdâna dhikana. Persatuan nèko Brawijaya, nèko lè' aghâbây posang atè. Pèmpènanna Pak Haji Turahman. Buka senneng nèko sè sapolo, sè sapolo. Maddhâ' jhâlân on-laonanna. Manabi la ma' èrèngana. Mabhunga orèng seppo sè duwâ', èsaksè'è bân para seppo. Èrèng adâ' panggung rukun karya, sennengnga ma' tadâ' padâ, tadâ' padâ laèn. Sè molja Kaji Misli. Mon anèko panglimana Brawijaya, sanonto tekka akarja, tekka akarja. Arèya adâ' potong kue, potong kue adâ', yâ? Adâ'. Adâ'. Biasana mon ulang tahun kan potong kue. Endhung ana' molaan ana' Rosida. Napè polè mon andika pawaèt? Hah? Bârâmma, ra? Oh, tari ghâllu. Oh, miskalan. Sanonto tekka karja Persatuan Brawijaya, anèko Brawijaya. Terana motor poli, dâlem korong ènomana, ènomana. Pèkkèran awak nèser bhâi, pon kerrong èmaènana, èmaènana. Aèng mata aghiliyâ, ghâgghârâ ta' èkarassa, bilâ enga' bâkto lambâ'. Ghi' padâ akompol kabbhi. Samangkèn bâdâ è dhisana orèng, è. Bhângsana orèng laèn. Karangka rukun karya, anèka pon padâ ètangalè. Ta' arassa sè paroma. Mèla karja maranèka, bâdâ rajâna. Ghellâ' sè sèyang anèka sè budaya, sè malem èghibur rukun karya, anèka rukun karya. Iyâ, Mas. Iyâ, Mas. Sè molja Pak Kaji Misir. Jhâ' ron-èron bâ'na ta' tao, jhâ'. Ca'na engko' mè' lalakè' rèya. Marèna rè bulâna manga Kaji Misli. Ngècongana bulâ pottrana nèko kalabân Pawaid Rosida bân majhâdi'na nèko bulâ ngècongana ulang taon ana' bulâ. Kaji Misli labân Ernawati anèko Suryadi kalabân Rahmatun nèko bulâ èdingngaghi. Kaji Misli bân Ernawati tarètan bârâmma monang sennengnga. Akarja saarè samalem, dhu, sè sèyang Sri Budoyo, sè malem rukun karya. Papangghiyân temmo kaluwarga, Prawijaya cengkal saomor, Gebyar Family jhughân Jaguar. Temmo kaluwarga. Marè nèko dhika pas alanjut asakola polèna. Tojjhuwâghi ka pamèntana rèng seppo, cita-citana tercapaya, ana' bulâ Rosida. Akarja ènaongè Prawijaya, andi'na TV Prawijaya. Jito Rahman labân Hajja Asmi, Wa' Sugi, Ayat. Ana' bulâ. Pangantanna dhika èjhâjhâr niyatta eppa' bân emma'. Niyat bân emma'. Dhika so'ot dhika pèngarona, ulang taonna ènangghâ'aghi rokon karya. Sè sèyang seribu doyona, seribu doyo. Eppa' emma' sanonto karè buwâna. Na', èsaksè'è bân Pa' Aji Suhawet Separwesa. Sanonto eppa' bân emma' pon ta' andi' otang oca'na. Ana' bulâ Rosita. Pamèntana dhika pon ètorot, mènta rokon karya pon èngonjhângngaghi, seribu doyo pon ènangghâ'aghi, pon ènangghâ'aghi. Rosita. Sanonto ulang taonna dhika Rosita, ulang taonna dhika, nèko Pa' Agus. Èsaksè'è lep-bâlâna ana' bulâ, lep-bâlâna. Nah, napè polè grup Brawijaya, Wa' Munir cengkal saomorra. Padâ nyaksè'è ulang taonna dhika Hermanto. Saib. Anèko pon padâ. Ana' bulâ Rosita. Jhughân dhika Fawaid. Dhika so'otna terro pèngarona apangantan èkarjhâi ènangghâ'aghi anèko rokon ta' poto. Bulâ Rosita Raddhin. Satarètan kodhu rokonna, ma' kodhu rokon. Ana' bulâ. Duma' sakèng dhâri rajâna niyat, rajâna niyat. Bilâ Suryati ayana sisi jhughân nèko rahmaton. Mamana sisi. Majârâna rukun karya atompang nèko tandhâna nèko Pak Safiuddin pon padâ bâdâ. Lè-bâlâna atong rong. Tor jhughân rowa tarètan Munir cengkal saomor. Kiyani Kak Sasa ta' katinggalan. Lè-bâlâ jhughân sè dâri Cabbia padâ ngèrèm. Kaji Misli Asros. Mon anèka Pak Hadina sè dâri Pasongsongan, anèka ngèrèm jhughân. Mila kajaran ghânèka jalan. Rapèna Dewantara Pangèran Sengketa. Wa' Munir cengkal saomor. Gempar Family. Wa' Dio. Wardianto. Acarana na' sanonto ulang taon, ana' bulâna Rosida, Rosida. Napè polèna Alfi Fawaid. Saè jhughân wa' bâdâ Pa' Muhammad sè anaongè sanontona Brawijaya, aghâbây posanga atè. Panèka Lè' Muhammad Bapa' Atrayo. Satarètan Lè' bân Kaji Misli, Bang Jarot, Ka' Mi'mula. Sè molja anèka dhungan Bang Jarot, anèka ma' ampon ngèrèm Bang Jarot. Jaguar. Napa polè nèka bâdâ dhungana Ka' Asmujang? Sanonto padâ akompol. Mon anèka, Apel Aman. Kaji Misli Erna sanonto asro senneng. Ngabâs la-bhâlâ jhâu semma' padâ dâteng. Pon padâ dâteng Kaji Misli. Duma' sakèng fawaid so'ot dhâddhi kana'. Ulang taon èmadâtengngaghi na' rokon karya sè ghântheng. Ghellâ' sè sèyang na' Sribudoyo ghi-naghi. Ana' bulâ na' Rosida na'. Saè jhughân dâ' kadhika fawaid ghândhâ. Apangantan na' dhika sataretanan na', pabhâjheng asakola na', pabhâjheng dhika ngajhina sè ghândhâng. Sè molja Pak Haji Drahman, anèka ponongga Sugi Wijaya. Sè molja Pak Haji Durrahman, ayana Ani. Napè pola wa' bâdâ dhungan Pak Sugi maposang atè. Rowa Munir, Pak Haji Suawan. Wa' bâdâ Ka' Masnin, pimpinanna Maharaja. Masnin, Ka' Asrawi, anèko ta' patè ngèdhing sè ghândhâng. Bilâ Asan anèko cè' nyamana. Bilâ fawaid rowa tantona Rosida. Apangantana dhika èjhejjhâr andi' niyat padâ tekka. Sè sabâlâ pon noro' jembhâr ghi-naghi. Brawijaya anèko. Anèko putra Brawijaya, arowa Haji Durrahman aghâbây posang atè. Ka Supatri nèka ampon ongghâ. Bilâ Ka' Munir tantona jengkal saomor padâ ngèrèm. Bilâ Ka' Sugi Pangèran Brawijaya Kaji Misli. Kaji Misli kelar akarja. Bilâ Bang Jarot Jaguar jhughân padâ ngèrèm. Sabâlâ dhika nèko padâ èsto Rosida. Sabâlâ pon padâ èsto Fawaid. Rosida pon akomantan, ènangka'aghi rokon karya. Bilâ apolong sè sapisan. Bilâ Ka' Munir cengkel saomor. Bilâ Brawijaya Pak Haji Durrahman. Brawijaya nèko sè alindhungi Rosita. Bulâ. panèka bâdâ sombhângan Osaima dâri Palasa, dâri Palasa 500.000. Acarana ulang taonna, hiburanna Rukun Karya. Mon anèka tarètan Artono dâri Kampong Sompeng, ana' tokang bencak jhughân nyombhâng 500.000. Èsaksa'ana polana, wa' polana, ba'ana. Dhu karowa bâdâ cengkel saomor Munir. Anèka mamana Andi. Jhughân wa' grup Brawijaya. Brawijaya. Nèmangana bulâ bâdâna dhikana, sanonto dhika ulang taon hiburanna Rukun Karya. Mon tantona ghâruwa bâdâ grup Gempar Family, wa' katowana Dion labân ana'. Bilâ Jaguar tantona ghâruwa Kè Jarot. Kè Jarot. Wa' Fawaid, labân Rosina Kinaki. Apangantan bâktosa nonto, nèko mamana Leni. Bilâ ètè' mamana Leni. Akalambhi laju dâ-padâ rasuki mamana Leni. Ongghuna ghânèka ta' jhânjhiyân, ma' laju èteppa'aghi akalambhi. Orèn-orèn Kaji Misli. Tapè pamitanna dhikana, mon ètorodi Fawaid. Wa' sè anaongi Brawijaya, Suryadi, bilâ Brawijaya, Binu Rahman. Napè pamitanna ètorodi dâri bâbâna èèrèngè tari dhika Fawaid. Neng è Rukun Karya dhika ètèmang. Ter dhâddhiyâ dhika na'-kana' sè ontong ana' bulâ. Bilâ Bâ' Sania, pottrana cengkal saomor, wa' katowana tarètan Munir. Tika Fawaid. Èkanèyat lambâ' mola, rangghâ' rokon karèya ana' kaulâ. Sè ghântheng. Ulang taon Tika nèka èrampèyaghi Rosida. Pamèntènana ètoroti Rosida. Mènta rokon karèyana bân Sri Budoyo èghunjhângaghi. Sarati. Bilâ Brawijaya. Mon tanto kabây posang atè. Pas ènaongè wa' bân Brawijaya. Siturahman Brawijaya. Wa' Suryati. Ayana sisi-sisi. Ana' budhâ sè raddhin Fawaid. Acarana ulang taon, ulang taon. Ènangghâ'aghi Tika rokon karèya. Duma' sakènga ontong ati apangantan Tikana è ulang taon nè. Bilâ Suryati ayana sisi nèko Kaji Misli. Tantona sè akarja-karja Mbak Nur dâri Jepang. Anèka pottrana Ma' Brawijaya maposang ka atè. Sakalangkong bukalèpon Supriyatina palongguna. Mi' palongguna. Wa' bâdâ Ibu Haja Asmi, lè'. Èkoca' pottrana Brawijaya. Mon anèka Ma' Haja Asmi, Mama Aden, sè èkoca' pottrana Brawijaya, aghâbây posang atè. Wa' binè' R jhughân Indah Asus. Bilâ Putri Brawijaya tantona sè cellep atè Asnan. Akalambhi nèko dâ-padâ. Bilâ Putri Brawijaya sè cellep atè-atè. Nèko pessenna dâri tarètan Riki labân Ani. Majârâna rokon karèya Kaji Misli, jhughân dâri saseppo Haji Abdurrahman. Majârâna ana jâgâ Haja Asmi, anèko ma' coma-coma, coma-coma. Dâri Hajja Romla, lè', Haji Romli. Bâjâ potè, ara' majârâna tandhâ satengnga lusi. Putri Brawijaya, anèko pon marè ngèrèm. Napè polè Putri Jaguar? Anèko Putri Nadungan Jaguar. Anèko pon ngèrèm jhughân. Mamana Toto. Yuk, bersama Rusdi. Gila. Ella, lajâ mamana adâ' nengko sakè' tengnga, kana'. Budhu adâ' ngalang, sè Rahmatun iyâ kèya. Sakanèka hadirin, è dhâlem pangesahan nadhârèpon Ana' Rosita sareng jhughân Ana' Fawaid, tor jhughân bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ keluarga besar nyampèyaghi bânnya' mator sakalangkong sè ka'dimma ampon aparèng du'a restu mongghu dâ' ana' pangantan sè duwâ'. Pangarep tor pamojhi dhâri bhâdhân kaulâ sakanca, jhughân rukun karya. Bâdâna Ana' Fawaid kalabân Rosita èpadhâddhiyâ na'-kana' èngghi ka'dinto sè ngontongngaghi mongghu dâ' rèng seppo duwâ'èpon. Saka'dinto è dhâlem pamator kaulâ. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.